Carota? Anao mameky? Meky? Yeah. Vero. Afaka hitanao mbola hagnano mission baka zaho. Tsy zay magnano teraka anao niany. Zay? Ambilamy magnaraka feky tsy magnino. Magnano zay? Zay ngedy e? Yeah. Mbola vita fa magnaraka zay? Carota? Karakory. Noty. Za nagnino? Nagnino zao? Nandre tena tsara. Tena tsara. Ino va maralatsaka? Anao dia azafady ela edy. Nakileny WC-nay izy ty. Nakileny WC io. Za vao andeha za tsy mamboesika aminao fa. Anakôry? Anao teoko anao? Magnaraka. Ok beau gosse. Tsa, voabaraky eky antegna ty. Mata.